otro eucalipto para remover. Pues suma. Casi 200 pies. Ay. ¿Qué culpa tienen los eucaliptos que los sienten?
Ahí. Boca seca. Allá no la quieres, loco. ¡Venga, bocado! Ahí está el localito, ¿no? Vamos a ver cómo cae el edificio. Según lo vamos a echar para allá. Le pusimos soga para que no brinque el tronco, para que no se vaya a meter para allá. Ojalá y no pase nada. Ahí está. Pororo. El niño. Listo. Arre. ¡Alex! Quédate aquí por si sale la señora, le dices que se meta para adentro ahorita. Bueno, que no esté muy pegado. Dale más, dale más. Más, acércalo más. Voy a tirar más leña. Dale, dale. Dale más. Digo, voy a sacar más leña. Así, dale. Amárralo ahí. Amarra aquí, mira. Ahí tienes tres granos del... Cállate, cabrón. ¿Está en Facebook Live? No. O sea, acércate más para acá, acércalo más. Esto. Yo lo quería ver el amarre ese. Ah, sí. ¡Listo! No lo que se avienta tu mayor tuvo que hacer.
Ahí quedó otro. Dale para allá, dale. Ahí está. Got it fell that way, not this way. Hasta la mitad le quedó. Good job, guys. Thank you. Wow. That's a big ass tree. Yeah. 150 feet. Or more. Arriba. Mira, güey, se salvó el canal. Toma. Mira, saluda. Súbete, arriba. Lo libramos, mira. Lo libró. ¿Tiene qué? Pinche boca seca. Y se hubiera salvado tal vez acá, güey. Síguelo. Güey, quita mi soga, Rosita, no, porque se... No, tráemoslo. ¡No! Pinche animal. ¿Qué, güey? Sí, no, estaba mejor acá, mira. Jalamos los pinches troncones para allá.